nek ide sve u terenu. Ti ovu skalameriju. Let's go, bre. Gde god jesi, gde god da si, slušaj mog brata Gomija i Radio Veseljaci. Veliki pozdrav za sve slušalce Radio Veseljaci od Darko Pijano i Balkan Beat. Veliki pozdrav od Srcancu Pejović, budite opušteni, ponekad neverni. Veliki pozdrav, čao. Pozdrav i veliki poljubak za sve veseljake. Ljubilac vaša Jelena Elena. Ćao svima, veliki pozdrav od Dragane Mirković. Za sve slušalce Radio Veseljaci, Darko Pejović. Puno vas voli i poštoje vaše slovo. Ja sam Katarina Kovačević, a vi slušate najveseliji radio, Radio Veseljaci. Sve vas voli i ljubi, Maja Marijan. Srdačan pozdrav za sve slušalce Radio Veseljaci. Voli vas i uvijek uz vas Eso Bolić. Puno vas pozdravlja vaš Halid Mistinović. Jedan veliki pozdrav za sve slušalce Radio Veseljaci i gazdu Gomija od Joce Đević. Veliki pozdrav za sve fanove od Lepo Brele. Ja sam Dušica Vrga, a vi slušate najbolji radio, Radio Veseljaci. Pozdrav za sve slušalce, ja sam Tanja Savić Cmok. Veliki pozdrav svim slušalcima Radio Veseljaci. Puno pozdrava i poljubaca svim slušalcima Nata Špilavac. Specijalni pozdrav za Radio Veseljaci od Ivana Kukulja Kukija. Ćao. Vi slušate najbolji radio na svijetu. Voli vas vaša Jelena Karleuš. Mene je zadovoljstvo da mogu da pozdravim slušalce Radija Veseljaci. Moje ime je Radiša Lošević. Vi ste najbolji. Ja sam Sina Saki. Puno pozdrava mom bratu Gomiju i dragim slušalcima Radio Veseljaci od Adama. Poštovani slušalci Radija Veseljaci, sve vas srdačno pozdravlja i voli vaš Ljubiša Kiljević. Veliki pozdrav za sve slušalce Radija Veseljaci od Ane Dimitrijević. Slušajte najbolji Radio Veseljaci, a voli vas ljudi vaši Kukuš. Pozdrav dragim veseljacima, puno vas voli i ljubi vaš Anci. Ja sam Nemanja Nikolić, veliki pozdrav, ljubim vas, čao. I kad se tuga vidi na pas, bude Radio Veseljaci i vaš najteži Milivoj Dozarci iz Brzi. Jedan veliki pozdrav, učije Mile Kitić. Veliki pozdrav za sve slušalce Radio Veseljaci od Mikija Dajić. Veliki pozdrav svim slušalcima kod vas Sandra Afrika. Veliki pozdrav Radio Veseljaci od jednog veselog čoveka koji voli veselu muziku i se veseli na vesele pesme Koravanac. Jedan veliki pozdrav od Vladiša Vujića. Slušajte Radio Veseljaci. Poštovani prijatelji, vi slušate Radio Veseljaci i uvek Radio Veseljaci, jer tu peva i za stare i za mlade, lepi rade i još Jović. Živjeli! Ja sam Slavica Čuktaraš, volim vas i ljubim. Ćao. Jedan veliki pozdrav za slušalce Radio Veseljaci i naravno za sve fanove koji vole da slušaju i gledaju Indi. Ljubi vas i voli. Veliki pozdrav svim slušalcima Radija Veseljaci i ljubi vas vaša Ćana. Veliki pozdrav za sve slušalce Radija Veseljaci, voli vas Dejan Živić. Puno vas voli vaša Ana Nikolić. Svim slušalcima Radio Veseljaci, veliki pozdrav od Čeda Športa i Grupa Luna. Pozdrav Gomiju i svim slušalcima Radio Veseljaci, Kikija Letnović i pilota, sve najbolje i vidimo se. Veliki pozdrav i veliki poljubac svim slušalcima, to vam želi vaša Ceca Ražnatović.